Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Nohawng 21 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuapi Leisan sang ah sac ralhrang nih an tlaihmi Zokhua mino pakhat cu an thlah ṭhan cang. CNF CNA ralkap Salai Thang Lun cu International Dai Community nih upatnak roca an pek. Kale peng ah ralhrang nih ṭhisnak in an khalhmi drone in bomb a tla i ngakchia 13 nih hliam an tuar. Sac ralhrang nih People Military Survey Law of 2010 hmang in nuhrin covo an buar ahcun NUG sin chimphuan khawh a si. AA nih Mangtaw peng um sac sakhan an lak i sac ralhrang 10 an thi, hriamnam tam ngai zong an lak chih. Phunglam loin Thailand ram a lutmi Myanmar rammi cu dantatnak kan pek hna lai timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuapi Leisan sang ah sac ralhrang nih an tlaihmi Zokhua mino pakhat cu an thlah ṭhan cang. Chin ramkulh Hakha khuapi Leisan sang ah mino pakhat an tlaihmi cu an thlah ṭhan cang, tiah tualchungmi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Hakha peng Zokhua mino pakhat cu Hakha khuapi Leisan sang aa chawh lio ah mawṭaw a pah sual caah sac ralhrang nih February ni 19 zanlei suimilam pali le cheu tluk ah an tlaih i February ni 20 zinglei ah an thlah ṭhan cang tiah theih a si. CNF CNA ralkap Salai Thang Lun cu International Dai Community nih upatnak roca an pek. Salai Thang Lun cu Chin National Army CNA ah na thinlung dihlak le nunnak thap in rian ṭha na ṭuanmi cungah upatnak sang bik kan in pek tiah International Dai Community nih upat peknak le an lunglawmhnak roca an pek. Na rianṭuannak hi mizapi le Chinland nih mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah pekchanhnak sang bik a si i zeitik hmanh ah kan philh ti lai lo tiah International Dai Community nih roca an pekmi ah an langhter chih. Mindat khuapi ah sac ralhrang luhter ding in min cazin an lak. Chin ramkulh Mindat khuapi ah sac ralhrang nih February ni 19 ah hramhram in sac ah luhter ding in min cazin an lak hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Mindat khuapi nichuahlei hmun an lak cang i Kanpetlet lamṭhen lei zong ah minung an hmuhmi hna paoh min cazin an lak hna tiah tualchung mi pakhat nih The Mindat Post ah a chim. Mindat khuapi in minung 70 cu sac ah an lut lai tiin ralhrang nih ri an khiah nain cazin an lak khawh chung paoh cu lak dawh in an um tiah a chim chap. Sac ralhrang nih nawl an chuahmi ah kum 18 in kum 35 kar pa paoh le kum 18 in kum 27 nu paoh cu kum hnih chung sac ah an lut lai i fimthiamnak a ngei paoh cu kum thum chung a si lai nain a herh ning in mi zei paoh kum nga chung ṭuanter khawh zong a si tiah an langhter. Sac ah luh duh loin a kan almi le hrial a kan timmi paoh cu thongthlak an si lai tiah sac ralhrang nih an ṭhihphaih hna. Kalay peng ah ralhrang nih ṭhisnak in an khalhmi drone in bomb a tla i ngakchia 13 nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei hmun um Aungminta khua ah sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang pawl nih ṭhisnak in an khalhmi drone in bomb a tla i puahkehnak a chuah caah ngakchia 13 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. A luanciami February ni 17 zanlei suimilam 4 tluk ah Aungminta khua um sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang pawl nih drone cu bomb an thlaih i ṭhisnak in an khalh lio ah Aungminta khua Pumpalulh bualrawn ah a tla i puahkehnak a chuah caah lente aa celhmi ngakchia hna nih hliamhma an tuar. Zanlei a si caah ngakchia hna cu Pumpalulh bualrawn ah lente an i celh. Drone in bomb pawl cu an tla i puahkehnak a chuah caah ngakchia hna nih hliamhma an tuar. Hliamhma fakmi ngakchia hna cu sac ralhrang nih sac sii-inn ah an kuat hna tiah Aungminta khuami pakhat nih a chim. Aungminta khua cu sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih umhmun an khuarnak khua a si i hriamngan hriamhme pawl zong atu le atu ti awk in an puah tiah a pawngkam um khuate hna sin in theih a si. Sac ralhrang nih People Military Service Law of 2010 hmang in nuhrin covo an buar ahcun NUG sin chimphuan khawh a si. Sac ralhrang nih People Military Service Law of 2010 hmang in nuhrin covo an buarnak hnga cu record tuah in NUG Ministry of Human Rights sin ah chimphuan khawh a si tiah kan theih. Sac ralhrang nih February ni hra ah kumtling mizapi ralkap luh ding timi phungthar an fehter hnu ah khuapau dohthlennak ah a cawlcangmi mino hna tal in khuachung mipi hna zong ningcang loin tlaih an tong i hramhram in rian an ṭuanter hna, an hro an cer hna hnu ah cu bantuk thil ṭhalo an tuahsernak vialte cu an thuhnawhter hna, ralram ah ralphaw an hman hna ti bantuk mipi hna nuhrin covo buarnak hna cu pehtlai in an tuah lengmang caah atu bantuk in sac ralhrang nih rallei zulhphung um loin mipi sin sualbuarnak an tuahmi cu nan hmuh nan theih a si ahcun kan sin ah report tuah khawh a si tiah NUG Ministry of Human Rights nih a thanh. Atu bantuk in sac ralhrang nih mipi sin tuahsernak ṭhalo an tuahmi nih mino tampi ramdang lei tlikzamnak a chuahter khawh i minung fir le zuar ti bantuk nuhrin covo buarnak hna zong a chuahter khawh caah ralhrang hna nih People Military Survey Law of 2010 hmang in mipi nuhrin covo an buar ahcun report khawh le theihternak tuah khawh a si bantuk in tanglei hmanthlak ah langhtermi social media channel pawl zong ah kuat khawh a si tiah an thanh chap. AA nih Mangtaw peng um sac sakhan an lak i sac ralhrang pahra an thi, hriamnam tam ngai zong an lak chih. Rakhine ramkulh Mangtaw peng Perun tlang cung um sac ralhrang sakhan cu Rakhine ralkap AA nih an kah i an lak khawh pinah sac ralhrang a thimi ruak pahra an hmuh i hriamnam tam ngai zong an lak chih tiah Rakhine ralkap AA nih thawng an thanh. 2024 February ni 19 zing suimilam 7 tluk ah Mangtaw peng Perun tlang cung um sac ralhrang sakhan cu Arakan Army AA nih kahdoh hram an thok i zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah tlamtling tein an lak khawh. Cu kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih cunglei in voithum tiang kahdohnak a tuah. Kahdohnak ruangah sac ralhrang thimi ruak pahra hmuh a si pinah hriamthil tam ngai le ralthuam pawl zong an lak chih khawh i a zaammi sac ralhrang pawl zong an dawi hna i an kah ṭhan hna tiah AA thawnglaknak hrampi nih a chim. Rakhine ralkap AA nih sac ralhrang pawl cu an hriamnam chiah ding in an chimh hmasa ko hna nain an chiah duh lo caah AA nih an sakhan pawl cu pehtlai in a luhhnawh hna i kahdohnak a tuah hi a si tiah an langhter chih. Sac nih ralhrial mawṭaw pawl cu cunglei in bomb a thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih an nunnak a liam. Sac ralhrang nih ralhrial mawṭaw hna cu cunglei in bomb a thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih nunnak a liam tiah PNLA thawnglaknak nih Khatit Media ah a chim. February ni 19 zing suimilam 6 tluk ah Sisan khuapi ah thilri phorh ding in a rak kir ṭhanmi ralhrial mawṭaw pawl cu sac nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah tualchung mi pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. Tualchung mi ralhrial hna mawṭaw ah hin thantar rangmi zong an thlai ko nain sac ralhrang nih hramhram in bomb an thlak hnawh hna tiah PNLA thawnglaknak nih cun a chim. Tualchung mi hna zong nih online chung i a chuakmi thawngpang dik lo zumh le khuapi chungah thilri phurh ding in luhchuah lo ding ah PNLA nih ralrinnak peknak zong an tuah chih. Sac ralhrang nih Nabuto khuami pakhat an thah, pahnih hliam an tuar. February ni 18 zinglei suimilam 9 tluk ah Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Nabuto khua ah khuami hna nih mithi ruak vuinak khor an cawh lio ah Bambawi khua sac ralhrang le Pyusawṭhi hna nih an kah hna caah U Taung Khan kum 40 a thi i U Ting Nguai le nu pakhat an kut a kiak tiah Yinmapin peng thawngzamhnak nih a chim. Atu bantuk in kahthah a tongmi U Taung Khan hi ṭuanchom ei misifak ngai a si tiah theih a si. Sac ralhrang le Pyusawṭhi hna cu Nabuto khuachung ah lut in dawr ah guitar pakhat, beer le rawl ei tidin ding pawl an lak dih hnu ah Bambawi khua ah an kir ṭhan tiah theih a si. Yitashi peng Sittaung tiva checkgate drone in bomb an thlak hnawh hna, ralhrang pahnih an thi, panga nih hliam an tuar. Pagu ramṭhen Taungu pengkomh Hitachi peng Sitang tiva hlei ah umhmun khuarmi sac ralhrang hna cu cunglei drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang pahnih an thi tiah Kawa nih Kawlum sin in kan theih. February ni 17 zing suimilam 6 tluk ah Hitachi peng Sitang tiva hlei ah umhmun khuarmi sac ralhrang hna cu drone in 2 kilogram tluk a ritmi bomb paruk cu voithum tiang an thlak hnawh hna i ralhrang pahnih an thi, panga nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Pawani Kawlum, Kuki Kawlum, Naypyidaw Battalion 3501 Takuai pathum pali ṭangti phufonh hna an si tiah an langhter. Monywa khuapi ah sac pahnih lam naih tein an kah hna, meithal zun hnih an lak. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ah sac ralhrang pahnih lam naih tein an kah hna i meithal zun hnih an lak tiah Talawati TLWDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 19 zing ah Monywa khuapi hmunhma pakhat ah chekhlatnak a tuahmi sac ralhrang pahnih hna cu mipi ralkap pathum nih lam naih tein an kah hna i MA3 meithal zun hnih le ralthuam dang an lak tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Talawati TLWDF le Monywa M4 ṭangṭi phufonh dang hna an si tiah an langhter. Minmu peng Guipinta khua sac sakhan drone in bomb an thlak hnawh ralhrang pathum an thi. Sagaing ramṭhen Minmu peng Guipinta khua sac ralhrang umhmun khuarnak sakhan drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pathum an thi tiah Minchian District District in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 17 zing suimilam 11 tluk ah Minmu peng Guipinta khua sac ralhrang thazaang 40 tluk umhmun khuarnak sakhan cu Minchian District, District le Tangti Phufonh nih drone in bomb pahra an thlak hnawh hna caah ralhrang pathum an thi, pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Minchian District, District, Shathuwo Timtu le PGR, Black Eagle Defense Force MMU tangti phufonh hna an si. Ye peng sac ralhrang chegate an kah pali an thi. Mon ramkulh Ye peng Khantin hlei sac ralhrang chegate luh hnu in an kah ralhrang pali an thi tiah Yebalu hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 19 zing suimilam 7 tluk ah Khantin hlei chegate ah mipi tangka kholhtu sac ralhrang hna cu luhhnawh in kan kah hna tiah Yebalu hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang pali an thi. Ralthuam lak ding in luh kan i zuam nain a chungah commando dang an um caah kan lut ngam lo tiah a chim chap. Minhla peng Kachin ah rallam sialmi sac ralhrang voili tiang an kah hna i ralhrang 40 an thi, 16 nih hliam an tuar. Pagu ramṭhen Tayawadi pengkomh Minhla peng Kachin tlang cungah rallam sialmi sac ralhrang hna cu mizapi ralkap ṭangṭi phufonh nih voili tiang an kah hna caah ralhrang 40 an thi tiah Tayawadi pengkomh Battalion 3802 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 18 zing suimilam 10 tluk ah Pagu ramṭhen Minhla peng Pagu Yoma Myochaung Sengkanlan lamphawk kalnak tlang cungah thazaang 40 in rallam sialmi sac ralhrang hna cu Tayawadi pengkomh Battalion 3802 ṭakhuai panga nih bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang 15 an thi, pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in zanlei suimilam 12 tuk ah ralbawm ding in a rak chuakmi sac ralhrang thazaang 25 tluk zong hriamngan 40 mm in an kah ṭhan hna caah ralhrang pahra an thi, pasarih nih hliam an tuar tiah theihchih a si. February ni 18 zanlei suimilam 3 le 5 tluk ah ralbawm ding in a rak chuak ṭhanmi sac ralhrang an kah ṭhan hna i 15 an thi, pahnih hliam an tuar. Mipi ralkap pakhat nunnak a liam tiah an langhter. Kahdohnak voili chungah sac ralhrang 40 an thi, 16 nih hliam an tuar. Mizapi ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah Tayawadi pengkomh Battalion 3802 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Phunglam loin Thailand ram a lutmi Myanmar rammi cu dantatnak kan pek hna lai. Thailand Prime Minister Srettha Thavisin nih Myanmar rammi phungning loin ka ram ah a rak lutmi paoh cu an cungah dantatnak ka tuah lai tiah a chim. Sac nih April thla thawk in kumtling Myanmar rammi dihlak cu sac ah hramhram in an lut dih lai timi thawng a chuah hnu Myanmar mipi Thailand luhnak visa biatak tein an buaipi lio ah Thailand Prime Minister nih phunglam loin ka ram chung a rak lutmi paoh cu an cungah dantatnak ka tuah lai tiah a chim. Phungning tein an rak luh a si ahcun lunglawm tein kan don hna lai nain ningcang loin an luh a si ahcun zulhphung kan ngeihmi ning tein an cungah dantatnak kan tuah lai tiah a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.